¿Has podido ver hoy la luna? Ella siempre está ahí, observando. Claro que no siempre es visible. Algunas veces se esconde tras la espesa sombra de la tierra, pero otras aparece en el cielo, enorme, brillante, preciosa. ¿Sabías que los seres humanos dormimos una media de 20 minutos menos las noches de luna llena? La ciencia empieza a comprobar lo que cientos, si no miles de generaciones atrás ya sabían, que la luna no solo es responsable de las mareas, sino que ejerce una influencia mensurable en el ser humano. De hecho, el 60% de un hombre adulto es agua. Parece lógico pensar que en algo nos tiene que influir. Seguro que alguna vez lo has pensado. Claro que cada persona es un mundo y a cada uno nos influye de forma diferente, pero siempre es interesante descubrir cómo el cosmos marca nuestras vidas, porque lo hace y lo ha hecho siempre, pero quizá no en la forma en la que crees. ¿Te parece que hablemos de ello? Primero relajemos el cuerpo y la mente. Quizá logres alcanzar el sueño antes de empezar, pero eso no importa. Siempre te diré lo mismo. Tu buen descanso es mucho más importante que todo lo que yo te pueda decir. Colócate en la posición que prefieras para dormir. Recuerda no cruzar brazos ni piernas. Intenta que sea una posición cómoda. Toma una respiración muy profunda por la nariz. Retén el aire un par de segundos y suéltalo lentamente por la boca. Vacíate por completo. Repite el ejercicio un par de veces más. Ahora continúa respirando serenamente. Cada vez que exhalas, notas cómo sale de ti todo el estrés y toda la tensión acumulada durante el día. Nota cómo la angustia y los problemas desaparecen sin más cada vez que expulsas el aire. Inspira y exhala. Ahora relajaremos el cuerpo. Visualiza tus pies apoyados sobre la cama. Nota cómo poco a poco se van relajando. Nota cómo se relajan los dedos, los empeines, los tobillos. Todas las articulaciones quedan relajadas. Centra la atención ahora en las piernas. Percibe cómo se relajan también. Se relajan los gemelos, los muslos. Nota el peso. Visualiza ahora la cadera. Nota cómo se relaja. Nota el peso sobre los glúteos. Cada vez te resulta más difícil moverte. Ve centrando ahora tu atención sobre tu columna. Ve subiendo y notando cómo se relaja hasta las cervicales.
Vas notando el peso de la espalda. Nota los brazos, cómo se relajan. Nota los codos sobre la cama. Nota los antebrazos. Nota su peso. Nota el peso de las manos, de los dedos. Visualiza tus hombros. La gravedad los empuja contra la cama. Continúa por el cuello. Se relaja completamente. La cabeza. El cuero cabelludo. La mandíbula inferior. Hemos relajado ya el cuerpo completamente. Notas cómo descansa. Procura que tu respiración siga siendo serena y tranquila. Ahora visualiza tu corazón. ¿Lo ves? Latiendo lenta y vigorosamente. Ahora visualiza que justo en el centro aparece un pequeño punto de luz. Es muy pequeño, pero brilla mucho. ¿Puedes ver esa luz? Está ahí. Obsérvala con atención. Blanca, tranquilizadora. Ahora ves cómo ese punto de luz empieza a hacerse más y más grande, hasta convertirse en una pequeña esfera. Con cada inspiración insuflas más energía a esa burbuja. Va creciendo más y más. Ahora tu corazón ya se encuentra en su interior, protegido, sereno. Míralo. Pero esa burbuja continúa creciendo y a poco ya tenemos el pecho envuelto en ella. Sigue creciendo. Ya envuelve nuestro abdomen, nuestra cadera, nuestros brazos, nuestros muslos, nuestras manos, nuestras pantorrillas y nuestros pies, nuestra cabeza. Te encuentras dentro de esa burbuja que has creado. Aquí encontrarás la tranquilidad. Aquí no hay pasado ni futuro. Aquí estás a salvo. Aquí estás en paz. Si aún permaneces de vigilia, te propongo que imagines el cielo. De noche, si quieres, ya que de día poco podemos ver, salvo el sol o algunas nubes. Sin embargo, la noche lo convierte en un colosal misterio. ¿Conoces el cielo de noche? Te lo pregunto de otra manera. Si te encontraras de noche en medio del mar y miraras al cielo despejado, ¿sabrías hacia dónde dirigirte? Desgraciadamente cada vez se complica más poder mirar al cielo desde nuestras casas y ver el enjambre de estrellas que nos acompañan cada noche. Y todo se debe a la eterna contaminación. Pero imagina hace miles de años, cuando elevábamos la vista y podíamos verlo en toda su majestad. ¿Qué pensarían aquellos primeros humanos?
Desde luego no es de extrañar que todo lo que allá arriba sucediera tendría que ser de origen cuando menos divino. Para empezar, la bóveda celeste ha sido desde siempre el reloj más exacto que tenemos. De hecho, el que llevas en la muñeca o el de tu celular está sincronizado al giro de la Tierra sobre sí misma y al movimiento de esta alrededor del Sol. Por otro lado, hubo un tiempo en el que la navegación marítima se basaba únicamente en la observación del cielo. Los navegantes observaban con detalle el movimiento del Sol durante el día y esos puntos brillantes durante la noche. Pero, ¿cómo lo hacían? Bueno, si sabes el día en el que vives, puedes saber lo que hará el Sol. Lo ha hecho siempre, año tras año. Es más, el ciclo dura exactamente un año. El Sol saldrá y se pondrá exactamente por el mismo sitio todos los 22 de octubre, todos los años. Además describirá la misma línea en el cielo. Cada día varía infinitesimalmente con respecto al día anterior, pero el cambio es inexorable. Insisto, si sabes en qué día vives y conoces también el movimiento del Sol, digamos que tienes un gran trecho ganado. Pero, ¿y qué hay de la noche? Pues más de lo mismo. Cada noche del año se repite exactamente igual a la misma noche del año anterior, y del otro, y del otro. Es difícil saber cuándo el ser humano descubrió esta secuencia de 365 días, pero sí se sospecha que los fines de dicho descubrimiento fueron al principio más bien prácticos. El conocimiento del cielo avisaba de las estaciones y con ellas el momento de la siembra o de la recolección, o de los movimientos migratorios, o de la mejor época para iniciar un viaje. Hasta ese momento el mundo resultaba inquietantemente caótico, pero a partir de ahí todo cambió. El universo se hacía más predecible y eso nos daba un respiro como especie ante la madre naturaleza. En el momento en el que comenzamos a familiarizarnos con las estrellas de la noche, decidimos darles nombre. Y además comenzamos a agruparlas en conjuntos, lo que luego pasarían a llamarse constelaciones. Por supuesto, cada civilización hacía su particular agrupación diferente de estrellas. Cada una veía formas y figuras diferentes y, por supuesto, poseían distintas historias para explicarlas, de acuerdo a su religión y su cultura. Hablamos de constelaciones chinas, o hindúes, o precolombinas. Se cree que los primeros nombres de constelaciones se acuñaron en Mesopotamia, hace unos 6000 años. Aunque, al carecer de registros históricos, no es más que pura conjetura. Las constelaciones que hoy conocemos las heredamos de la Grecia clásica, al menos las del hemisferio norte, pues son las que ellos podían ver desde su latitud. De hecho, fueron ellos los que crearon el zodíaco. Ya sabes, la posición de los astros y las constelaciones en el cielo determinan nuestro destino. La explicación de que sean solo 12 las constelaciones es porque ese es el número de constelaciones que surcan el cielo por lo que llaman la eclíptica. ¿Que no sabes lo que es? Intenta recordar la última imagen que viste en un libro del sistema solar. ¿La tienes? ¿Verdad que todos los planetas orbitan más o menos en el mismo plano? Es decir, si alinearas los planetas, podrías trazar una línea recta
que saliera del Sol y terminara en Neptuno sin apenas desviarse. Viéndolo desde el planeta, te das cuenta de que el Sol describe una línea en el cielo. Bueno, pues esa es la eclíptica. Las constelaciones del zodiaco son las que pasan por la eclíptica durante la noche. Describen más o menos el mismo trazo que marca el Sol durante el día. Claro que todo depende de la latitud en la que te encuentres. Recuerda que vives en alguna parte de una inmensa esfera. ¿Crees en el zodiaco? ¿En el horóscopo? Al comienzo de este audio hablábamos de la influencia de la Luna en nuestras vidas. En realidad, la relación que tiene nuestro satélite con la Tierra y con nosotros es únicamente la gravedad, exclusivamente. No existen otras influencias tales como rayos cósmicos o influjos mágicos. Pero, ¿y el resto de planetas? ¿Cómo nos influye, por ejemplo, el planeta Marte? ¿O el descomunal Júpiter? ¿O Plutón, que por cierto, por su pequeño tamaño ya no se considera planeta? Yo te lo diré, en nada. La fuerza de gravedad que nos llega de ellos es prácticamente despreciable si se compara a la influencia gravitacional de la Luna, que siendo mucho más pequeña, se encuentra también mucho más cerca. Y mucho menos si la comparas con la fuerza gravitacional del Sol. Ahora imagina lo que puede influir en tu vida una estrella de la que solo recibimos un tenue brillo y que se encuentra a 3000 años luz. Tradúcelo a kilómetros y no podrás leer la cantidad. También queda la duda de por qué son solo 12 las constelaciones que nos vaticinan el porvenir, habiendo un total de 88 en el cielo. En realidad, las constelaciones son agrupaciones de puntos luminosos del cielo, formando aparentes imágenes bidimensionales. Fue en 1928 cuando la Unión Astronómica Internacional decidió reagrupar oficialmente la esfera celeste con esas 88 constelaciones, creando así límites precisos a cada área del cielo. Sin embargo, el hecho de que veamos esos puntos como si estuvieran todos a la misma distancia de nosotros no significa ni de lejos que lo estén. Lo verás más claro con un experimento mental. Imagina que te encuentras en medio de una larguísima carretera, en plena noche sin luna. No eres capaz de ver ni a un palmo de ti. La oscuridad es absoluta. Alzas la vista y enfrente de ti ves dos luces. Ambas alumbran con la misma intensidad. ¿Podrías afirmar que es un vehículo que se acerca? ¿Y si se trata de un automóvil a 2 kilómetros de distancia y el faro de una bicicleta circulando en la misma dirección a tan solo unos 20 metros de nosotros? Ambas luces se verían iguales, pero de hecho, una de ellas son dos que parecen una. Bueno, pues algo así pasa en el cielo. Lo vemos todo en 2 dimensiones. Un ejemplo. El cinturón de Orión, como sabes, lo componen 3 estrellas, los llamados 3 reyes o 3 Marías. Sus nombres: Al-Nitak, Al-Nilam y Mintaka. Pues la primera se encuentra 640 años luz más cerca de nosotros que la segunda. Y la tercera, Mintaka, que se encuentra a medio camino entre ambas, en realidad no es una, sino 3 estrellas. Forman lo que llaman un sistema triple, en el que 3 estrellas orbitan en torno a un centro de masas común. Sin embargo, nosotros lo percibimos como un solo haz de luz. De hecho,
hecho, no te haces una idea de las estrellas que vemos como un solo punto de luz y en realidad son 2, 3, 4 o incluso más estrellas orbitando en ese sistema. Si pudiéramos tomar una nave y desplazarnos a tan solo unos pocos años luz de aquí, todo el cielo se desdibujaría. Y aunque viéramos las mismas estrellas, todas estarían en distinta posición con respecto a nosotros. Tendríamos que empezar de nuevo a inventarnos todas las constelaciones. Y es que las 88 constelaciones son las 88 piezas del rompecabezas que compone el cielo de noche. Cuando los astrónomos quieren indicar la posición de algún objeto lejano, primero se menciona la constelación a la que se debe mirar. Por ejemplo, si quieres localizar en el cielo la llamada galaxia del sombrero, o también llamada M104, que no es visible a simple vista, tendrás que orientar tu telescopio hacia la constelación de Virgo. Es un mapa para que te hagas una idea. Si aún te preguntas cuál es, en definitiva, la influencia del universo en nosotros, te diré que buen número de los átomos de tu cuerpo fueron creados en el corazón de estrellas moribundas. Son las fuerzas del universo las que permiten que esos átomos se unan para formar moléculas y así estructuras complejas. A él le debemos nuestra creación y nuestra supervivencia. Le debemos las mareas, las cosechas, la luz y la oscuridad, la energía en todas sus formas. A él le debemos el amor, la belleza, la lluvia, la tierra. ¿Que si el universo influye en nuestras vidas? Claro que sí, y en todas y cada una de las criaturas de este planeta, y de cualquier otro planeta si lo hubiere. Pero no sé yo si un grupo de estrellas en concreto. En fin, eres libre de creer lo que quieras. En cualquier caso, yo, antes de sentirme un títere del universo, prefiero sentirme simplemente parte de él. ¿Qué prefieres tú? Que descanses. Buenas noches.